Tes, tes, tes. Information. Oke, baik. Selamat pagi dari Kampung Keren. Kampung Sa'dan Pebulian. Luar biasa indah sekali suasana pagi di Kampung Sejuk, Sa'dan Pebulian. Kita intip-intip dari atas. Alamnya Sa'dan Pebulian, ballo pasange ke sana ini, guys. Wow, keren memang Toraja. Posisi kita saat ini di Tongkonan To Barana', Patongko Sa'dan Pebulian, di lokasi prosesi adat pemakaman atau ritual adat Rambu Solo' almarhumah Lobo atau Nenek Joni di Sa'dan Pebulian, Tongkonan To Barana'. Negeri di atas awan. Luar biasa, indah sekali. Kita putar-putar di sini. Kita coba putar 360 derajat di sekeliling Tongkonan To Barana' ini, guys. Tongkonan Patongko ke bawah. Sungguh indah, luar biasa. Oh, suasana pagi memang sangat sejuk, sangat indah. Weh, keren, keren, keren. Hari ini memasuki rangkaian kegiatan ma'tammu tedong, ya. Rangkaian prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Lobo atau Nenek Joni di Tongkonan To Barana', Sa'dan Pebulian. Oke, guys, kita mendekat lagi ke halaman tongkonan ini, sementara berlangsung mantunu bai, guys. Sudah ada beberapa babi dieksekusi hari ini untuk kegiatan malalan ada' nanti dalam rangkaian acara ma'tammu tedong. Jadi ada beberapa babi yang dipotong untuk acara malalan ada' nanti, khususnya mangangkai, guys, ya. Mangangkai tedong, mangangkai to ma'kambi', mangangkai beberapa. Oke, baik. Kita lanjut. Apa sia maralante? Wah. Sampai matojo te, guys. Kita tidak habis terlalu dekat lagi ke sana ini karena kelihatan banyak darah di sana, dan kita putar-putar lagi di sekeliling halaman Tongkonan To Barana'. Selamat pagi. Selamat pagi, Bapak. Good morning. Good morning. Oke, baik. Information. Kita saat ini di ruang penerimaan tamu, guys. Satu lantang kenampuan. Wah, sudah hampir selesai juga dekorasi. Sisa finishing untuk lantang kenampuan atau ruang penerimaan tamu. Wow. Belum ada kejadian di lantang kenampuan ini. Mungkin yang kerja belum datang ini. Masih kelihatan masih akan dibenahi ini beberapa, mungkin sisa lantai ini dan pinggiran. Karena kelihatan plafon ini sudah selesai ini, guys. Guys. Rapi, keren. Oh, ada nabuka i rokko te. Apa ya? Puduk kara. Weh. Oh, kenapa? Apa kejadian ini? Apa kejadian? Ah, bisa. Oh. Waduh, mandasaki. Di mana? Di mana? Di mana? Balik, balik, bisa. Iya, iya, iya. Iya, sudah, sudah. Sudah. Minta uangnya kakek. Oke, baik. Wah, banyak pale uangnya kakek. Wah, deh, deh. Tidak ada. Tidak ada. Ini pigi, kasih naik itu, kasih naik ini. Ini kau punya itu, en. Sama itu, en, kau. Ini, iya, iya. THR. Pigi mi, pigi sana. Tidak ada. Nanti kalau ada, ada besar. Tidak mau, tidak ada nih. Jangan, kenapa kau begitu, Neng? Apa, Pak Amir, ini apa, Mama? Kita jalan-jalan dulu, pemirsa, sambil menunggu persiapan untuk, iyo. Matumbai lindomu? Mapai? Oh. Iyo, le. Jago. Woi, woi, tunggu saya. Woi, woi, jangan, woi, jangan melambung, woi. Jangan melambung, woi. Apa, Om, kale garaga te, Om? Sapana? Wah. Ah, mati disanga sapana, guys, ya. Dipolai apa raka sanganna to? Oh, digaraga anu te, lalan langan banua. Sapana. Sapana. Dipaolai to mate dako' ke ma'palawalang ki le, Om. Iya. Iya, seperti itu. Ma'porok palang. Iya, ma'porok palang, ma'porok palang. Jadi, hari ini ma'tammu tedong, setelah itu dilanjutkan dengan palawalang. Untuk hari ini, Eh? Iya, to barana. Iya, iya, iya. La mantello maki', Om. Weh. La ditello-tello pale. Tau pa ni piong. Ini sudah sebentar langsung daging babi yang kita akan pakai nanti dalam rangkaian kegiatan ma'tammu tedong. Iya to, papa, anu na beko. Oh, longkeng panjang. Yo, asalan den. Dia nanang susi kalamata to lindona inde. Yo, susi kalamata. Ya, mau nak sisala to. Maksudku. Mantap. Maksudku, tapi demo tu la dipateng. Selamat pagi, Om. Ada ka 100? Eh? Tanya. 100 rupiah. Tanya orangnya dulu. Tanya orangnya dulu. Nah, orang kaya tanya orangnya dulu. Iyo. Wah, beta na kilala. Dikua ada ka 100, nakua nanti tanya orangnya. Wah. Memang pakena le. Padahal dia orangnya. Ma pakena orang. Wah, pakena le. Solata ka to. Eh, ya, marah. Itu daya mai. Iya le. Oke, baik. Kita keliling-keliling dulu lokasi di sekitaran Tongkonan. Oh, guys. Den mereka kejadian lo boko? Tapa le? Belum, belum. Oh, masih sepi. Masih. Masih, karena ini masih persiapan, pemirsa. Iya. Masih pagi, kita lagi siap-siap. Baru siap-siap ini untuk memasuki rangkaian acara ma'tammu tedong hari ini dalam rangkaian upacara adat pemakaman almarhumah Lobo atau Nenek Joni. Oke, Om. Salama' sitammu di Tomparana. Ah, makan-makan pokon dulu. Mantap. Pokon. Pokon anu. Pokon. Nasi anu, nasi bungkus. Ya. Le. Ah, tatong duka ditandai bahasa Indonesia nanti pokon le. Ai, sange bami nasi bungkus e. Mandasaki, den komi rekan tandai bahasa Indonesia na pokon, pemirsa. Pokadangkan. Iya. Pokadangkan ki tandai dukai. Eh? Lapa. Dami lo boko, Om. Eh, lo boko pale te, Om, eh. Bagaimana, Bang Grace? Ada ka ballo? Oke. Mau minum ballo? Nanti pi Om Grace. Pagi, Kak, selamat pagi, Rebiner. Selamat pagi, Bunda Biner. Semoga sehat semua. Bagaimana kabar? Semoga selalu sehat bersama keluarga dan selalu diberkati. Kami saat ini di Tau Beranak. Keadaan pi bulian. Oh, guys. Rebiner. Mana kakeknya Biner? Oh, belum ada kapang ini datang, Bunda. Mungkin nanti-nanti pi, karena mungkin baru siap-siap, baru sementara juga orang baru beberapa yang datang ini. Jalan kaki kayaknya dari sana itu, Kak. Oh, iyo raka. Kena ditandai ni na to na lendu' diala. Dekat kah itu dari rumah ke sini? Oh, na milo male, Om? Oh, iya. Raja konten lagi nih, Kak. Kenapa selalu ketemu ini orang ini, ya? Selamat pagi. Oke, Om, information. Ya, pagi-pagi. Sekarang orang ma'tammu tedong ini di daerah Sa'dan Pebulian. Oke, baik. Tongkonan Tau Beranak. Oke. Batongko khususnya. Iya, kami lagi di Tongkonan Tau Beranak ini bersama Bapak dari To Induk ini, guys. Ya. Oke, baik. Ya. Oh, luar biasa. Wah, ini sokko asli goyang tanah. Oh, tokko anu, sokko. Sokko anu te, guys. Sokko lodang tandukna. Oh. Mantap. Ya, tabe' lako. Selamat pagi, Om. Tondok. Weh, Ambe yang punya tande. Mantap. Iya, selamat Natal dan selamat menyambut tahun baru. Oke. Mantap. Ambe. Iya. Oke, lai. Iya. Era kopi to, ke suleki ma'pasa' sorok mane la ma'pepengkaloki. Apa sia tu digaraga di tolo lindo banua? Iya. Sawada ko ini to masayo, to masayo ngalawattu. Iya. Apa sia tu dipasajarka? Tau pasa' do, ya, apa do to? Kandore manna sola payu. Kandore manna ke payu. Kandore manna na payu, na yari toruan. Toruan tau, toruan tau ke. Ya, jadi itu namanya tau pasa' ko. Kandaure, anna payung, anna sarong to kamatean, anna tudun, pada to. Apa? Mape, Om? Pupu. Anna la pupu. Yo, ya tu karimba lampia pasar. Anna la. Ile. Ah, de, de. Mantap. Selamat pagi. Pagi. Oke, baik. Kita masih persiapan ini untuk memasuki acara ma'tammu tedong hari ini. Masih jam-jam sibuk. Iya, masih jam-jam sibuk ini, keluarga juga baru Sementara dalam perjalanan sebagian. Ma'apai, Om? Gudang. Oh, apa la dipokada, Om? Siapa tahu den keluarga jio lu Padang Mambela. Iya. Siapa tahu den keluarga jio lu Padang Mambela la diparampe salama'. Bisa mipokada di tena. Tiro jio kua batu, siapa tahu isi kantong ada tu tipis mo atau bagaimana toh? Iya. Yang penting sehat-sehat. Iya, yang penting sehat-sehat sola nasang, ambe' dolo kampung. Oke, baik. Baik di kampung maupun di perantauan. Baik di kampung maupun di mana pun berada. Iya. Ini namanya terong sokko, guys, alias tanduknya kebawa. La dipopala gara-gara ko te. Lodang mukua. Lodang to? Oh. Eh? Iya, gua iya. Malayu ikonna. To Bang Dau. Meni bang lawa-lawa aja. Eh? Meni lawa-lawa. Mupa di reka ya? Eh? Masih setek kita dong. Oh. Susi katarung le. Jir kata dua, susi dua. Iya. Susi dua. Oh, susi dua le. Oh, yang anu ketemu. Oh, anu situ le. Nomi bisa dia lah itu. Tanah lama-lama, lama ada orang. Ini lama ada orang. Oh, guys, kerbau unik. Iya. Tanduk goyang kayak. Iya le. Ndek. Susi porok lali. Masa tuh kan. Tadi sempoten. Eh? Tadi sempoten. Iya le. Sing-sing alun. Den pa iya to anu. Tae pertama to anu, den iya to pudu tapi gara. Iya, nasanga tau Bunga Sumilan. Oh. Maaf ya, Tante. Iya. Oh. Begitu. Nah, susi memang itu ke kinallo. Iya. Kami yang di luar Toraja hanya bisa pantau jauh saja. Oke, baik. Rinse Eli Petabang. Rinse, selamat pagi. Selamat beraktivitas. Rebiner lancar. Sekali-sekali saja ini, Bunda Biner. Maaf ya, Tante. Maaf ya. Dara kamu miseng kibang ki kese kinde to mi. La selesaikan kami. Iyo. La selesaikan kami dako. Iyo le, matumbo iya. Nakua sehat-sehat siapa le tante dolo kampung. Iyo. Oke, baik. Kita masih persiapan ini, guys, untuk memasuki rangkaian acara ma'tammu tedong. Tae' sia kena melaga teluk ki mati. Tae' sia na la melaga. Tedong sokko. Kena di nampa pende tu na kita ni itu dulu le. Coba spill yang DPR kah? Anu ini, Gus, masih sepi. Masih sepi dapur. Kami sudah dari sana tadi, tapi karena indo-indo baru sementara dalam perjalanan menuju ke lokasi, jadi nanti-nanti pi kita ke dapur. Tongan raka, Om? Bart mamana, Om? Jolo dapo'. Oke, baik. Ta pakopi le. Denmo ia pa. Mangkamo diru pira. Oh, ne malo mete mi dakane. Iya. Anu lo. Tu, du, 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 du. Apa ya? Enak kopi Toraja. Ambe' matande minum-minum kopi dulu. Mari kita ngopi dulu. Oke. Ya. Ngopi-ngopi dulu. Ngopi-ngopi dulu baru panas. Iya, baru kita lanjut. Baru kita ke pasar. Iya, iya, iya. Ke pasar, le. Kita ke pasar tedong. Wah, sudah ada saleko ini, guys. Saleko te lotong boko raka ya. Lotong boko, le. Oh iya, lotong boko ini, guys. Iya. Lotong boko. Ini lotong boko. Salah satu jenis kerbau termahal ini di Toraja. Lotong boko. Weh. Luar biasa, keren. Selamat pagi, Ambe' Nepala. Berjumpa lagi bersama Ambe' Nepala ini. Ada kabar belum? Ada. Ambe' Nepala dari Toinduk. Bersama Om Putra. Ya. Iya. Om Putra. Makamban-kamban sepu jo Ambe' te kantong. Hah? Makamban-kamban. Iya, udah pinggir. Iya, iya, iya. Dikua ada ke 100, nakua nanti ditanya orangnya dulu. Mapai? Ah, tama tu masiaran langsung tetemo. Iyo, disengkeki, nalaki polisi. Apalagi ke den la dirarang na tiro bangki nako mararang om ni mati. Iyo. Ele om. Pengkilalai tu la dirarang nako le pebuda-budai. Iyo. Ai. Om Bapak Tingka, selamat pagi. Spill yang di tengah nih, Krista, iyo. Kayak itu. Berapa Kristen Kiba dari Biak, Papua. Oke, Om. Selamat pagi, Om. Semoga sehat semua bersama keluarga di sana. Kami bersama Ambe' Ne' Kalista di To apa mi? To Barana. Kami di To Barana. Babi retu Ambe' to, onde. Om, salamanan Papa Tingka. Yo. Apa perlikun nih? Gua salama kembali juga. Oke, salama kembali. Semoga baik dan sukses di perantauan. Oh, iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Dari Biak Papua. Ele luki. Kila ye tawata ti lotong boko ke anu le, tirambang ki le. Ya le bengki itu kan le. Iyo raka. Wah, de, de, de. Adrianus Borong, air keberapa ini? Oh? Selamat pagi. 1 Maret. Da'dua mo. Da'dua mo, da'dua. Salah raka ke da'dua. Apa tu da'dua, Om? Sarong. Oh, sarong. Sarong. Oh. Sanga mikua da'dua mo te. Oh, na da'dua iya lan. Iyo, da'dua lan. Iyo, da'dua. Oh. Mana te dong tu bisa. Da'dua sia. Bisa. Apa? Kusanga dadu duka ke tedong. Tidak ada apa. Oh, iya raka. Atiro jo. Oh, mangka masapana, guys. Sangapori nagaraga ke to simatipa. Mangkamo, Bunda. Mangkamo iya. Meroso mo kantong, meroso. Eh? Meroso. Apa, Om? Meroso mo kantong. Meroso mo kantong. Tae' mo ditiro to la dikutani. Iya. Pade mo. Pade. Weh. Tae' mo tiro. Apa tae'? Ah, urusan kisola. Oh. Selamat pagi. Ona karesan omo te jaringan ne. Ai, manda sakite. Ya. Tapi nang pasilaga sama-sama. Yang aku tadi barang nama kembang apa silaga lah nama lona ya. Kumpul aja gitu. Weh, sae mo tu jagona. Weh, de, de. Sudah tiba jagonya. Bolian gemui. Eh? Maburu raka? Kerbau, kerbau tanda sudah mulai kumpul lagi nih, guys. Balian, Bonga, Lotong Boko, Sokko sudah ada di halaman. Oh, tumbai. Apa li pakada? Tetap semangat. Iya. Walaupun panas matahari. Walaupun panas matahari, kita tetap semangat. Oke, baik. Mantap. Salam dari Obarana. Salam kemuliaan, pemirsa. TV apa ini? Di MMTV. MMTV. Iya. Oke. Ini kayak yang di ini kemarin di Sudah follow MMTV kah? Belum ya? Waduh. Harus follow MMTV ini dulu baru. Iya. Oh, betul. Di Oh, bukan, bukan. Rere na manasunna. Ya. Mantap. Mantap. Nah, iya to, rere na manasunna. Rere manasunna. Oh, ini betul. Saleko sudah masuk, guys. Apa ini? Mana ma apa dulu mate saleko dai. Dai bang, ya, anu. Iya.